Kualo? I a ti? Tambien te plazeria ambezarte el ladino? Entonses, vate al atadijo i enrejistrate en muestros kursos de ladino, ansi komo en muestros atelieres de Rashi i Solitreo. Al vermos! Achakes de este grupo de enkontros en la internet yamado Echar Lashon, ke aparejo muestro karo amigo Gabor Szabo, despues se fraguo lo ke Rachel Amado Bortnick, ke le mandamos, komo siempre, un saludiko desde aki, yamo Amigos del Moabet. Ande tambien estan Eti Ojalvo i Enrique Levy i siguro muestro karo amigo Italo Felizardo. Tambien saludes desde aki. I tu propio, korrekto? Si, si, si. No se si es grupo diferente, ama lo azemos, o sea ke dos vezes a la semana, o sea ke el lunes i el mierkoles. I si, i partisipan mas djente, sovre todo kero dizir i remersiar muncho a muestra kerida amiga Miriam Sherman, ke tambien kale dizir ke eya me ayudo muncho en aparejar las aktividades para vidas. O sea ke yo le demandi un dia ke me ayudara a azer, no se, un worksheet o lo ke fuera, i desde entonses eya tambien partisipa en las klasas, komo no da las klasas, ama esta ayi observando i dando komo soporte. Asi ke la kero remersiar muy muncho. I eya tambien partisipa muncho en los enkontros de Moabet o de Echar Lashon, i tambien en el klub de livros ke tenemos avierto aze, yo ke se, un 4 o 5 mezes atras ke lo avrimos tambien el djueves. Kual es esto? Aaron, esto no lo tengo sentido. Kual es esto del klub de livros? Organizimos un klub de livros, asi ke otro enkontro en Zoom en ke eskojimos un, yo ke se, eskojimos un teksto, una konseja, un livro, lo ke fuera, i avlamos del teksto. El enkontro dura tambien una ora i lo azemos kada djueves. I ultimamente estamos avlando muncho de Ma'am Lo Es, porke es muy komplikado el teksto i uno puede durar muncho. Asi ke tardar muncho en avlar de, asi ke meldamos un poko kada enkontro i lo diskutimos un poko. Asi ke yo me maraviyo de ver tanta siensia i tanta filozofia en un teksto ke se eskrivio no se kuanto tiempo atras, asi ke tambien. Eya tambien partisipa en akel. Maraviya, siguro, siguro. I bueno, i en estos enkontros de los amigos del Moabet, kualo fazes? De ke avlas? O kual es el topiko ke se... De lo ke toke. No se, no, munchas vezes, ke tal esta la djente? Komo, si alguno tiene haberes, munchas vezes la djente mas aedada avla de su, o sea, de su chikez o de kozas ke Enrique tiene komo una koleksion, una lista de dichas ke partaja kon mozotros i es muy divertido sentirle avlar de las dichas. A vezes viene, bueno, komo saves, si puede venir Italo i mos konta kozas de su famiya o de lo ke se esta ambezando en la universidad. Isadora ya no viene tanto, ademas siempre, de vez en kuando esta ayi. I no se, asi ke kualkier tema ke toke. Ademas es divertido. Yo kreo ke ya somos komo una chika famiya de Zoom. Bueno, ansina ke esto pensando ke eres el solo ladinoavlante, no? O la sola persona ke ainda no le pedrio el gusto al Zoom, no? Despues de la maldicha korona. Si, a ver, es ke, no se, yo, uno se puede kansar un poko de Zoom, ama tambien es, no se, si, komo paso kaji todo el dia en Zoom para el lavoro, tambien no me importa una ora mas en Zoom, asi ke, i ademas, komo lavoro a distansia, asi ke me da para, a vezes salgo a kaminar en la kaye i ago el Zoom ayi, asi ke no importa ke. Ya, ya, ya. Me plazeria muy muncho, ya ke me trasladi a DC, me plazeria muy muncho topar a djente aki ke kere azer enkontros en persona, o sea ke para echar lashon en persona, no se si ay personas aki, ama, o sea ke seria una maraviya, ama, parese ke ya se aze todo. Si te plazeria, Aaron, aki ya saves ke vamos a mostrar este filmo, ansina, si te plazeria deshar saver ande te topas, i para la djente ke esta serka o ke le plazeria, mizmo si es solo una topadura kada mez i mez. Si, maraviya. O sea, ya me kontakti kon el Ian Pomeranz, ke me disho, el bive por aki, mora por aki serka. Tenemos pendiente tomar algo de por ayi en DC, ama tambien es difisil, no es tan kolay topar en kuando. Si, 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 no, siguro, siguro. No es tan kolay komo kon el Zoom, siguro. Siguro. Ya.